Oh Gott. Muss mi durchreffe. You're dead. Freunde, do brennt's. Leider brennt alles. Bin ich gleich mit. War e bissel schlecht getimt. Freunde, jetzt reicht's. Bleib unten, wo ich euch. Wo ich hingeh. Jetzt ist er unten. Lieber Gott, das ist Zustand da drin. Kein Wunder, dass die eingesperrt haben. Wir müssen allerdings da oben irgendwo. Also, der barrikadiert. Muss ich unten rundum. That's it. Au. Freunde, hinter dem Tisch. Da unten hinter. Oh Gott. Okay, da vorne. Amigo. Au. Toll. Hat er mich umgetreten. Can you hear me? The power went down and I had to switch to another source. Aber ja. Ich hab ja genau einer gespawnt, die dumme Sau. Geil. Listen carefully. I know what you're planning to do. Don't. You can't give those prisoners weapons. Titus is a murderer and a terrorist. I locked the bloody bastard up myself, you understand? This is a prison for international terrorists. Governments send them here from all over the world. You heard of extraordinary rendition, right? But where do you think they end up? That's why there's a minefield out there. If Titus and his men end up with weapons, there'll be no stopping them. Listen, leave the prisoners. There's no time. Don't worry about your friends. I'll take care of them. You need to get back to Block C as fast as you can. The only way is through the sewers. Move. So, jetzt hat mich der Big Boy genau da reingetreten. War nicht der schlechteste Tod. Oh, ein Haufen Munition. Bekanntermaßen hat sich nichts gut. Also, vielleicht eine letzte Reparatur, bevor es ins letzte Gefecht geht. Die böse Doppelklinge. Her damit. Oh Gott, zurück im Kanal. Das freut mich. Moment, ich war noch nicht bereit. Fertig. Touché. Ein Vorschlag hat mich überzeugt. Im wahrsten Sinne. Pass uff, die Gasflaschen, weil die explodiert. Wahrscheinlich nicht, oder? Weil's kee rode war. Hoppala. Pass uff, der stinkt ja so. Okay. This douchebag is going down. E Kampfsichel. Pass uff, diese bescheuerte Taschenlampe, gell, die hat dich gelogen. Mittendrin fallt's aus. Die Wasserleiche, oh Gott, MG. Komm, mir gehen um. Deine Kotzerei. Freunde, mir holt's nei. Aha, der alte Kotzer. Noch nicht genug. Pass uff, mei ganzes Werkzeug wieder zusammenklauben, gell? Wart einmal. Mein Hammer brauch ich. So, wie schaut der rum aus? Somebody's having a bad day. Wobei, schaut aa bissel aus. Kanabo. Taugt das was? Schaut so aus. Der Fahrstuhl. Jin, look out! Someone's coming! Wer? Quiet! Seht ihr, erinnert? Our friends! They've come for us! Ja, Ladies, steht wo so. All was quiet. And then everything went crazy. A mob of prisoners attacked Titus and his men, and then the undead came, attracted by the screams. Moen spirited us away and traded his boat to Alvaro so that he would tell us how to find you. He was helping us into a ventilation shaft when the dead got their hands on him, and he sacrificed himself so that we could get away. There were too many. There was nothing we could do. They tore into him like hungry animals, and all we could do was watch. If not for Moen, we would not be here. Ja gut, mein Rasta-Bruder ist tot. Und jetzt muss ich meine Damen zum Fahrstuhl bringen. Wobei, die laufen eh voraus. Muss grad neu tigern. elevator's here. Okay, now, take a second to catch your breath. Oh Gott, ich glaab, des hab ich in schlechter Erinnerung. Ich mein, es gibt ja do en nervigen Bossfight. Hey, get up. Wake up. This ain't no time to be taking a damn nap. What happened? The fucker gassed us. I heard you talking to White. I'm the one who helped you open the locks. We gotta get the hell out of here, like, now. And how do we do that, since Colonel Trust Me just fucked us? You had something he wanted. He came in here and took it right off you like he knew just where to find it. The vaccine. Ah, what the hell? Well, that's just great. Told you we couldn't trust her. We gotta move. Come on. There's a chopper on the roof. It's waiting for White. And if that asshole reaches it before we do, he's flying the fuck out of here and calling in the bombers. Thermonuclear annihilation, the whole goddamn island. We gotta catch him while we still have a chance. What chance is that? White's headed to the hospital. He's picking up his wife to take her to the chopper. Being she's out of her goddamn mind, that'll take some time. He's going through the left wing. Not so many infected, but that's the long way. So what's the short way? Take the elevator to the top, which takes you straight to the other wing of the hospital. It's riskier, but we can reach the roof faster. Only the badasses should take the elevator. Me and the rest will take the safer way and meet you at the top. Shake a leg, for fuck's sake. Head toward the hospital. Die Hoffnung stirbt zuletzt. We'll take the low road. Go. Good luck. Be careful. Can't hurt to look. Pass auf, jetzt muss ich was sagen. Es war die Rede von einem Fahrstuhl. Den nehm ich. Suche dir einen Weg zum Hospitaldach. Machete. Ja gut, ich sag's eh. Kommt dann der Bossfight. Möcht er noch was? Da sollt ma nochmal reparieren. Genagelt. Nein, Mann, mir nageln nimmer. Geht er aufs Dach, dann hau ich ihm die Hucken voll. Der Zellenblock C. Geht durch. Das so gedacht. Glaub nicht, oder? Der lange oder der kurze Weg? Selbstmörder. Damn! You don't learn! Freunde, meine geht rund. Oh Gott. Ja gut. Hat mich schon zerlegt.